cytuno efo hynny ddechrau. Siwr o fod yn y lle anghywir yn bersonol, sgyn i math o gynnen. A yn sicr, dwi'n meddwl gweld ni'n mynd i setlo dim byd pnawn yma. Ond, dwi'n meddwl, gan bod ni yma, wnaethon ni drafod rhywfaint, ynde? A stori o'n i'n meddwl i gyflwyno i ddechrau, i chi, stori am Dafydd a Bedmund, un o'r cywyddwyr. Nid falle y mwyaf ffasiynol o'r cywyddwyr pan da ni'n edrych yn ôl ar y cyfnod yna, da ni'n meddwl am Dafydd ap Gwilym, da ni wedi bod pnawn yma, Gitor Glyn, Dafydd Amor, a rei o heini. Dafydd ap Bedmund, alla, dim yr un mwyaf blaenllaw sy'n ni wedi enwi, alla. Ond mi oedd o'n ddyn ac yn fardd arbennig iawn iawn. Oedd o'n uchelwr i ddechrau ni. A gen o dir ochra, ti draw i'r exam hwnna. Ac o hynny'n golygu bod dim rhaid iddo fo glera. Do'n rhaid iddo fo grocio drysa a dilyn y patrwm arferol o ganu i uchelwyr a'i teuluoedd. Oedd o'n rhydd, oedd o'n angen grant. Ac felly oedd o'n canu i gan i un. Ac mi oedd i ganeuon i gywyddaf o'n wahanol. Mae gen o gywydd i Sion yr Eos, pibydd gafodd ei ddienyddio gan y Saeson. Nid y math o ganu fyddwch chi wedi cael gan feir arferol. Oedd o'n canu llawer o gywyddau serch fatha Dafydd ap Gwilym. Eto y tu allan i norm y canu mawr, canu marinad arferol. Ond os i'n dwywaith fod o'n grefftwr tan gamp. Ac i 4 mesur ar 20 ydy'r 4 mesur ar 20 safonol o hyd o ran cerdd dafod. A hyn nath oedd gwneud nhw yn fwy caeth. Mi gath o warad ar mesurau fatha yr englyn milwr a'r englyn penwyr a chreu mesurau ei hun. A hynny'n eithriadol o jigsaws cynganeddol fatha cadwynfyr a gorches dy beir. Mi oedd o'n credu yn yr elfen orchestrol yma. Pam? Wel, mi oedd barddoniaeth a beir yn mynd drwy gyfnod o argyfwng y ddiwedd y 15fed ganrif. Uchelwyr yn troi i fod yn Saeson. Oedd hi'n gyfnod y Tuduriaid. Ac felly, y nawdd i'r hen ddiwylliant Cymraeg yn pallu. Ac gormod o feir, dweud y gwir, dwi'n meddwl os di hwnna'n broblem yn dyddi yma, ond gormod o feir yn lyfru. Ac oedd nhw'n cystadlu wedyn, a pawb eisiau tamad o'r gacan, pawb eisiau i uchelwr, a eisiau i folio, ac i derbyn o'r hoddion gan yr uchelwyr. Ac oedd am digon yn rownd, dweud y wir. Ac felly, be nath o, Dafydd ap Bedmund i isio, fel un o'r tu allan, o ddim yn dibynnol ar y system, caethiwo'r system, codi lefela. Ac felly, dim ond yr ein mwyaf crefftus, oedd yn medru pasio'r arholiadau terfynol a bod yn brifedd go iawn. A mynd rownd a chael pres yr uchelwyr yma. Ydym fydd yna steddfod yn Nghaerfyrddin. Ac mae'n debyg yn y steddfodau, pan fydd yna gynulliadau o feir yna, oedden nhw yn rhoi tys ysgrifa ac gwobra i'r disgyblion oedd yn graddio fel tai. Oedd hi fatha rhyw seremoni raddio. Oedd prentisiaeth hir gan y beir, ac oedden nhw fel oedden nhw'n dysgu crefft, oedden nhw'n mynd o dystysgrif ac o safon i safon. Ac oedd y beir bach ifanc yma yno i gyd, yn ei costia melfed, aur, a gwyrdd, ac arian, a lliw gwyn, ac yn dangos ei hunain ac yn plifio gwmpas y lle. Ac oedd Dafydd ap Bedmund yn debyg bob amser, i fod yn uchelwr, i fod yn gyfoethog, bob amser llwyd, du a brown. Dim byd flash. Ac y driw oedden nhw'n alw o, achos bod o mor ddiliw. Ac dyma rhai o'r beirdd prentis yma, yn ei aur ac arian, yn dod at Dafydd ag nhw, wyt ti'n un ohono ni? A dyma Dafydd ap Bedmund yn dweud fo, nach dwi'n wasi, bardd ydw i. A dwi'n meddwl felly bod yna rhywbeth yn fanna de, ond nid y gair bardd ddefnyddio Dafydd ap Bedmund, oedd y gair prydydd. Ebyn heddiw, mae prydydd yn golygu rhigymwr, yn dydi? Dyn sydd yn mydru, sydd yn mynd drwy'r mesura. Ond adag hynny, oedd yna llawer iawn o urddas i'r gair prydydd. Sef dyn oedd yn gwybod ac yn nabod pob un mesur oedd prydydd. Ac yn gwybod pryd i ddefnyddio pob un mesur.
A falle, ella, bod hi'n amser i ni edrych ac bod rhaid i bawb sydd yn barod ni'n Gymraeg nabod i fesura. Dim ots os ydyn nhw'n canu'n rhydd, canu fer Labour, canu'n gaeth, bod pawb yn gwybod pob un mesur posib. Achos dwi'n meddwl na yr hyn ddyla fod pob ardd yn ei wneud ydy dysgu popeth posib am ei iaith a hanes ac am ei ddiwylliant ei hun. Fi ddyla bod hynny gyd yn gefndir i bob ardd. Oedd Gwyn Thomas yn cyfeirio yn gynharach at briodoldeb. Cyn fedrwch chi fod ddewis mesur a bod y mesur hwnnw'n briodol, rhaid chi wybod y gynghanedd, rhaid chi wybod y soned, rhaid chi ddeall sut mae'r hynny gyd yn gweithio, ac wedyn ydych chi'n dewis. Ac felly pan mae bardd fatha Gwyn Thomas yn dewis canu'n fer Labour, mae'n hollol briodol, achos does na neb yn gwybod mwy am y gynghanedd ac am y mesur a caeth a Gwyn Thomas. Ond mae oedd i dewis canu rei cerddi yn fer Labour, a mae hynny'n amlwg yn hollol iawn. Ond mi ddyla y mesurau gyd a'r gynghanedd fod yn rhan o arfogaeth pob un bardd yng Nghymru. Y fwy na hynny, ddyla o fod yn rhan o arfogaeth pob athro Cymraeg ym mhob ysgol yng Nghymru. Ac mi ddyla y mesurau yma i gyd, fel y bysa cerddoriaeth Mozart yn rhan o unrhyw addysg yn Awstria ac yn yr Almaen, ddyla bod y mesurau a'r gynghanedd yn rhan o bob cwricwlwm cenedlaethol ym mhob ysgol yng Nghymru. A nad oes neb yn gadael yr ysgol heb ddeall ac heb wrthanogi'r gynghanedd. Mi oedd hi'n llawer iawn llymach, swn i'n dweud, pan o'n i yn yr ysgol. Dwi'n cofio faint mae'n bell yn ôl oedd yn byd bellach. Ond mi oedden ni yn 11 ac yn 12 oed yn dysgu bedair gynghanedd elfennol. Nid cael ei dysgu'n greadigol, dwi'n mynd dweud, yn cael ei dysgu i'w dadansoddi. Ond o leia oedd o'n rhyw afal, ac yn ddiweddarach oedd hi'n haws defnyddio nhw'n greadigol oherwydd hynny. Mae hynny wedi cael ei golli, a dwi'n meddwl bod rhaid i hwnna ddod yn ôl i bawb. Wel, diolch yn fawr am yr agoriad na. Nawr te,